La phrase du jour, bien sûr. Face aux atrocités actuelles, ce message s'adresse à tous les va-t-en-guerre de ce monde, à ces microbes sanguinophiles appelés Hémophilus. J'ai choisi pour eux ce slogan emblématique des mouvements pacifistes et hippies des années 60. Make love, not war. Faites l'amour, pas la guerre. Bonjour et bienvenue. Dans cette leçon, nous allons explorer les verbes réguliers au temps passé, the past tense. En particulier, le prétérit qui a comme équivalent en français soit le passé composé, soit le passé simple, soit l'imparfait selon le contexte. Soit dit au passage, il existe d'autres verbes principaux en langue anglaise, car, hormis les verbes réguliers, nous rencontrons les verbes irréguliers, les auxiliaires, les verbes modaux, les copules, les transitifs, les intransitifs, les verbes à particules. Cette leçon est donc dédiée aux verbes réguliers et déjà vous annoncer qu'il n'existe pas de règle pour distinguer par exemple un verbe régulier d'un verbe irrégulier. Nous les avons hérités ainsi des lointains ancêtres anglo-saxons, il faut donc les apprendre par cœur. Le prétérit est le temps du passé de l'indicatif en anglais. On l'utilise pour parler d'actions terminées, souvent avec une date ou un repère dans le passé. Sauf les exceptions, le prétérit d'un verbe régulier se forme en ajoutant ed au verbe à l'infinitif sont tout. Comme dit au début, ses équivalents en français sont le passé composé, le passé simple et l'imparfait selon le contexte. Aussi, le participe passé ou the past participle d'un verbe régulier est formé de la même façon que le prétérit, c'est-à-dire en ajoutant ed à l'infinitif sans tout. Le participe passé est une forme verbale qui est généralement employée dans le temps composé dans la forme passive comme adjectif et comme proposition. Donc, en attendant de voir les exceptions, le prétérit est le participe passé d'un verbe régulier et seulement le verbe régulier se forme de la même manière en ajoutant ed au verbe à l'infinitif sans tout. Ici, nous avons un exemple avec le verbe to work, travailler. Son prétérit est worked et son participe passé est aussi worked. Voilà un petit récapitulatif avec ce même verbe to work, travailler. Donc, à l'infinitif, c'est to work. Son prétérit, on a ajouté ed à l'infinitif sans tout. Cela donne worked et le participe passé worked. Dans cet exemple, on a choisi un verbe régulier qui se termine par y et comme on a dit au prétérit, c'est-à-dire au past tense, le y est remplacé par un i, puis on ajoute ed pour former soit le prétérit, soit le participe passé. L'exemple en question, c'est In his childhood, he studied a lot. Dans son enfance,
il a beaucoup étudié. Aussi une petite remarque, dans cet exemple, comme équivalent français, l'imparfait aurait mieux convenu. Et on aurait eu, dans son enfance, il étudiait beaucoup. Un autre exemple, Nadia walked in the park yesterday. Hier, Nadia a marché dans le parc. To walk, marcher, park, parc, yesterday, hier. Vous remarquez que toujours on ajoute ed au verbe régulier pour le mettre au prétérit ou comme participe passé. Ne vous faites pas de soucis, je n'ai pas oublié les exceptions. Exception. D'abord, pour celles et ceux qui ne distinguent pas les consonnes des voyelles, ils peuvent les revoir à la première leçon de la playlist. Donc, revenons à l'exception. Quand le verbe régulier se termine par une consonne plus y, son prétérit. Quand je dis prétérit, je dis le passé. Et son participe passé sont formés en remplaçant le y par i, puis on ajoute ed à la fin. Exemple, to try, qui est le verbe essayer, infinitif to try, prétérit tried. Ici, on a remplacé le y par le i et on a ajouté ed à la fin. Le past participle, c'est toujours la même chose que le prétérit, donc tried. Par contre, si le verbe se termine par une voyelle plus y, on ajoute simplement ed. Par exemple, le verbe jouer qui est to play, cela donnera played pour le prétérit et le participe passé, et pour to enjoy, qui est profiter, jouir ou apprécier, cela donnera comme prétérit enjoyed et comme participe passé la même chose enjoyed. Autre exception, lorsque le verbe régulier se termine par e, il suffit d'ajouter le d pour former son prétérit, c'est-à-dire son passé indicatif et son participe passé. En anglais natif, pour les verbes réguliers, le seul cas où l'on ajoute seulement des est lorsque le verbe se termine par e. Ici, nous avons deux exemples avec to love qui est le verbe aimer et to live qui est le verbe vivre. Pour to love, infinitif bien sûr to love, prétérit, on ajoute seulement le d, loved, et pour le participe passé, aussi on ajoute seulement le d pour donner loved. Pour le verbe to live, qui est le verbe vivre, on fera la même chose, on ajoute seulement le d à live pour que le prétérit soit lived et le participe passé la même chose, lived. À présent, nous allons conjuguer un verbe régulier au prétérit. Mais auparavant, il est impératif de savoir qu'à toutes les personnes du singulier et du pluriel, le verbe régulier au prétérit reste invariable. Il ne change pas. Comme on va le voir tout de suite, en conjuguant un verbe régulier, par exemple le verbe sauter, qui est
to jump en choisissant le passé composé comme équivalent du prétérit. Alors on va conjuguer to jump, sauter, au prétérit, soit le past tense avec comme équivalent en français le passé composé. I jumped, j'ai sauté. You jumped, tu as sauté. He, she, it jumped, il, elle a sauté. Cela peut concerner le masculin, le féminin et aussi les impersonnels, les choses et les animaux. Nous passons au pluriel. We jumped, nous avons sauté. You jumped, vous avez sauté. They jumped, ils, elles ont sauté. La même chose, cela concerne le masculin au pluriel, le féminin au pluriel, les choses, les impersonnels, les animaux aussi au pluriel. Vous avez aussi remarqué que nous avons jumped à toutes les personnes. On va ajouter encore quelques exemples concernant ce prétérit ou le past tense. Cela nous donnera aussi un peu plus de vocabulaire. Yesterday, I traveled by train. Hier, j'ai voyagé en train. You played tennis last week. Tu as joué au tennis la semaine dernière. She watched a movie last night. Elle a regardé un film hier soir. Last week, it rained every day. La semaine passée, il a plu tous les jours. My mother cooked a delicious meal on Monday. Ma mère a cuisiné un délicieux repas lundi. The dog barked loudly last night. Le chien a aboyé fort la nuit dernière. Voilà, mes chers amis, nous arrivons au bout de notre leçon. Si vous le voulez bien, abonnez-vous et activez la cloche de notification. Je vous remercie et à très bientôt.